This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Na ito, Panginoon, i-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw.
Pasensya, pasensya Panginoon ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga. Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ang lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19 sa bansa, palakasin ang ating resistensya sa pamamagitan ng pag-inom ng Power Trio. Ito ay binubuo ng Fern D, your sunshine vitamin even without the sun. Fern Active, multivitamins that helps in boosting vitamins B complex. Milk Co, strengthen your bones, and it's made by 100% real milk. Power Trio is made by iFern from the maker or Fern C, the #1 natural vitamins in the Philippines. For more details, contact us at 0961-355-3682 for more details. Sa mga naghahanap ng pagkakakitaan ngayong panahon ng pandemic, ang iFern ay naghahanap ng mga distributor, free membership fee, and educational attainment required at kahit nasa bahay ka lang dahil mahirap lumabas, pwedeng-pwede mong gawin si iFern Business. Contact us at 0961-355-3682 for your inquiries. Ang Country Best International is urgently needed. Interested applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Arangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania! Ahoy! Good morning! Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Provincia Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte.
Siyempre, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning Dubai, good morning United Kingdom of Saudi Arabia, good morning Hong Kong, good morning China! Siyempre, good morning Castilla, 34 barangay kang Castilla, good morning! And 54 barangay Candaraga, good morning! And syempre, good morning sa mga nakantabay na. Uy, nainuton maray. Today siya nakadalang kaswapon. Hindi kanya nagprograma. Nagprograma ako kaswapon. Kunyang kagad. We are very busy. Good morning, sabi ni Idol Mr. Machulito. Ngaya maray na aldaw sa imo, Manoy, sa New Jersey, NA. Good morning, mantabi sa imo, Sir Idol Mr. Machulito ka New Jersey. And siyempre, sabay tanaan na Light Fantastic Dancers of New Jersey. Kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Beck, and kay Myra Ligaspi. Yan ang mga amigo tamigas dyan sa New Jersey. Mga karandar, mga kasurog, live na live po kita sa duwang istasyon. Pirming Dua, Bicol Net TV and Arandar Net News. Baguan ka, boss. Kuwaunta na o ipaabot na ang Webes na Bible verse. Siyempre, pizza 6 ay Bible verse, Bible reflection. Okay? Pwede bang tabi ni o sabayan uyak ko kaya sundanin pangadji, mga personal na pangadji nindo, pagkatapos kan sa tuyang Bible reflection. Mayo 6, 2021 or 2021. Huwebes, sa ikalimang linggo ng Pasko ng pagkabuhay. Manatili sa pag-ibig ng Diyos. Minamahal tayo ng Panginoon tulad ng pagmamahal sa Kanya ng Ama. Gawin natin ang Kanyang utos upang manatili tayo sa pag-ibig na ito ng Panginoon. Hangad ni Lord na makisalo tayo sa pag-ibig niya upang tayo ay makigalak sa kanyang kagalakan. Nais ng Diyos na tayo'y maging masaya. Tumalima tayo sa kanyang mga salita upang maging masaya naman ang Panginoon para sa atin. Yan po ang Bible reflection ngunya na Huwebes, Pizza 6, kan Mayo 2021. Ang Bible reflection po yan, hatod sa satuya ni Father Ching Sorbano. Padre, good morning tabi sa imo and siring mana sa bilog mong pag-iriba diyan sa imong parokya. Ay mga karandar, mga kasurog, buruhat, magurunat kan sa tuyang ugat sa bayanin mainit. Mainit na tubig sana. Iyo ang sabi kan mga eksperto, hindi nga iniyo. Abaa ka na. Pwede man tayo nindo i-share ining programa ta. Pwede man. Kunday, di dahi. Aha. Sabi ko nga na, pizza 6 na kan bulan na Mayo. Ano, ini ang pang-Huwebes na presentasyon kang programang Arandar Bicolandia. Kaiba na, makakaiba nindo tabi. Ini si Ayi Andes Arieta. Siyempre, good morning sa station manager kan Bicolnet kay Maestro Nel Antuon. And sa Tagatod Barreta, lalo na halit dyan sa, o kaya dyan sa 1st District and sa Bilog na Bicolandia, kay Kasurog Patrol numero 2,
Tony K. And siringman sa Tagatod Bareta kan na Arandar Net News. Hali dyan sa probinsya kan Sorsogon and sa Bicol Region 2. Bicol Region 2. Sa Bicol Region man. Kay Karandar News Patrol Efren Mendez. And syempre, good morning sa satuyang mga barkada, mga tropa dyan sa Castilla, Sorsogon, sa Pards, FII. Good morning! Ay, grabe ang mga programa nindo, ano? Grabe ang mga accomplishment, mga ano ini, ano ang apod kayang accomplishment and basta serbisyo publiko. Saludo tabi ang Arandar Bicolandia, ha? Pards FII. Nataan iba, taday ko digdi na hihiling ang comments din ang comment. Nata, sa indaw iyan pwede hanapon. Ano? Day kita nagkakauroyon kay na tadaw digdi. Oh, digdi si Bong di maano, igwaman kiko. Pero sa iba man ako niya, no? Good morning, Sir Aye. Good morning man, Bong. Why just now? Hain ka na ngunyan. Pero mingi ako nagailing ka. So ngayon, day mo man ako piga mention. Day ko nagkakabarasan iba. Siguro, duman ini sa page, ano? Day nababasa sa imong ano ini, mismong sa live kan Arandar Bicolandia katabi o kaya kamo mag-message. Tanganing mabasa ko. O, dahil baga digdi ho. Hinta daw sa iba. Tibad igwa. Digdi. O, mayo talaga. O, digdi iyuman. Si kunyan man digdi ang nag-message. O, iba-iba. Si Jomel Palima. Jomel, good morning sa imo. Good morning, Idol, asin sa mga paraan tabay mo. Thank you very much, Jomel, and siringman sa imong bilog na pamilya. Iba-iba. Iba-iba. Nata daw ini. Okay. Digdi kaya siya nag-message sa YouTube. O, dahil bagay ni nag-play, ho. May internet pa dahil na. Nag-play Jomel. Sana kung saan ka nag-comment, dahil nag-play. Anyway, nabasa ko naman. Digdi na sa nakita sa Arandar, ha? Sala ini. Salaan settings ko. Tadaw, digdi na sang nakita sa satuyang account, mag-monitor. Digdi tabi ko mag-comment, ha? Mga ka-Arandar, digdi ka mo mag-comment sa live tang Arandar Bicolandia ang gamit na Facebook page. Okay? So mga birthday tabi, happy birthday. And sa mga nag-celebrate kan sa indang mga anniversaries, happy anniversaries. And siyempre doon sa mga sapo nin kamunduan, lalo na itong may mga kapamilyang nagparam na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po iyan mga karandar, mga kasurog, kung kaya ang programang ini nakikisumaro sa indong pagmundo. Siyempre, good morning Barangay Kirapi. May ano ito nga ni, antabayan dyan ang community pantry sa maabot na simana. Ano ito ba yung petsa? Igwaman. Maski puro papaano, ang nasarong grupo dyan, sa paagi ni Kagawad Mading Rose Latonyo, Made, good morning sa imo and siyempre sa bilog na konseho. And siyempre kay Kapitan Bocagraho. Okay. Day talaga nahiling digde. Sige, comment lang. Basta, mahiling kung mina-appear man sa ibabaw,
Pinduton ko na sana ha. Digdi kita talaga naka-live sa satuyang Facebook page account. Ano ang mga istorya sa oras na alas 5:52? Ano ang mga istorya sa Lado International? May nabulit-litan ako. Digdi kita sa Lado International. Puon kayan na katakod pa rin kan issue kan West Philippine Sea. Na igwa na nga ni na dahil na pwede pahalion ang giniribong establishmento kan China sa West Philippine Sea, kaya sa Indo na po iyan. Sige na, sa Indo na po iyan. Dahil man Indo pag-ubuson. Sabi ba kan Presidente, maski sa mga parasira, dahil nindo pagbugawon. At ayun, man sana naging issue dyan ko na. Kung dahil sana binugaw kan mga tugalsik, so mga parasirang Pilipino, ayos lang ko na. Sa sadiri mong lugar, bugawon ka, garod ako lang insulto yan. Anyway, about the story, kay itoong mga nangyayari, mga pangyayari, itong mga issue pag-abot duman sa ikinampanya mo ngaya ka ito, na madara ka ngaya. Bay, nakaan, itutugdok mo ngaya ang plug duman sa kunyan, bala na ngaya kung ano ang maging ang gibon sa kang China, total ngayaloy ko na maging hero. Dahil naman dito, joke lang ito. So, bako yan ang istorya, ngunya na aga mga karan. Bago istoryanta na ini. So, pag-abot sa nakiaram na baga. So, iba. Sa bako nabasa ko duman, sabi kan China, aram ngayon do, at nakikiaram ka ngaya US, kaya mi ngayang pasabogon ang sanggatos na syudad kan United States, uyugon man sanggatos. O batay ning mga parantabay ko ngunyan, mga taga-US, si Sir Mr. Machulito, taga New Jersey, si Joy Loria, good morning, Ayi, and God bless. Good morning, man, and be a blessing, tabi. Joy Loria. Sa California ini, pag pinasabog iyan, kan China, paano na kamo dyan? Ang China talaga, oo. Sorry. Bagay ba man maraot na ang terminology yung Uragon, digdi. China, Uragon talaga, mga karandar, mga kasurog, sa bralapan, dahil niya pig-isip, na ang US, kaya magpasabog maning 101 syudad kan China. Gulatiro, Kaya tama itong nagtatarama, bo man yang kigira ang China. Sayang ngayakan mga pinagpagalan kayan, lalo na pag-abot sa ekonomiya. Mauli ngayon sa zero. So, ang makairak sa mga Chinoy. Mga Chinese. Siyempre, collateral damage baga. Dahil lamang yan pig-isip mga kaarandar, mga kasurog. Kami nga, kaya ming pasabugonan, mga sanggatos nga nindong syudad. Hoy, China, ang US kaya man pasabugon ang 101 nindong syudad. Kung igwa ka mukha na 101 syudad. Kaya nailing ko, gulatiro ka talaga. Reserve Army kami digdi, Ariel. Sabi ni Joy, Reserve Army dasin da dyan. Kaso paano ka mo makaka-function? Kung hinugpaan na sa San Jose, California, ki sarong missile, automatic pala na pag US citizen ka na, o kaya pag Amerikani ka, automatic reserve ka. Digdi sa Pilipinas, magtapos kang unanin ROTC, bago ka maging reserve. Kung dahil ka man kitinapo sa ROTC, tabata baga hinali digdi sa ROTC, sinalidahan kan mga imbis naga-training sa ROTC, military training,
sinalidahan kay mga paglinig-linig sa gilid kantinampo community service na sana so NSTP nawara so ROTC nata pig para korontra pa no si say daw ba yan huminali ka ini na ROTC ano may pagkalapogo man gusto magpapil sa masa. Halat nyo na ha, bago ta padagosan mga restorya, kung tango na ang primerong bolos na impormasyon. Hali dyan sa luwas, partikular sa probinsya Sorsogon, nasa ibong na linya ang sa tuyang Arandar Net News Patrol na si Kaarandar Friend Mendez. Kaarandar Friend, good morning tabi sa imo. Kumusta? Ano lamang anya unta dyan? Yes, Arsen. Good morning. Good morning sa mga viewers niya to. Sa mga dugang pang informasyon. 31st Annual General Assembly Membership or 31st Annual kan Sorikodos, pig Kansilar kan Board of Directors. Sigun sa Board Resolution numerado 49 na pinasar kan Abril 3, 2021 sa Sorikoto na pinanginutan ni Engineer Dominador E. Escoto Jr. ang Board Chairman na pag-relisyonan kan Junta Direktiba matapos ang ginibong pagripaso asin pagsunod ka nagkapirang reglamento na pigpasar kan ahensya kan gobyerno aron kan CDA niya asin IATF urog na sa lokal na gobyerno sa probinsya kan Sorsogon manugod sa presente nga inaatubaw na kana publiko ining COVID-19 asin variant virus na pandemya. Tignaot da kan board na kaligtasan kan mga membros e konsumidores kan Sorikoto na dahil ni magkaoralakitan o dahil na magparadakol ang kaso kan natatamaan kan virus sa pagikan pag-iwas muna sa mga pagteripon kan mga tao. Ang Annual General Assembly SM kan mga membros e konsumidores kan Sorikodos taon-taon na pigsasagibo gani aprobaran kan anuman ang mga proyekto na ipapautog kaini kaibaan na multi-sectoral advisory council. Matatandaan na 2 taon na Oktubre ang General Assembly kan Soriko matapos na nagkaigwanin COVID-19 o pandemya. Sa bagay, Kaarandar Friend, sa una ko, tama man yan na decision kan board, ano? Anyway, bako man election yan? Bako man? Registration man lang? General Assembly, SM. Ano, pag nag-General Assembly, ano, may mga agenda ba gayan tabi, Kaarandar Friend? Roger, yan dyan pag-approbad kan mga proyekto, nanuman ang mga resolutiones na pigpasar ka na mga board of directors and ang kunigwaman na membros ni konsumidores na gusto mo na ipasar na mga resolution umagin ining MSHAC o Multi-Sectoral Advisory Council so duman ini pigtutukar and ang iba pang budget duman pi-aprobaran sa pigkasagibong General Assembly or Annual General Assembly SF. Magayon dyan, ano? Magayon dyan sa Sorsogon. Tapig imbwilto ang mga konsumidores, ano? Palibasa, cooperative pa yan. Roger, ano nga ni SM? Ang wala siguro dyan sa probinsya kan Albay ning APEC. Digdi, igwa pig-create ang Sorikodos na Multi-Sectoral Advisory Council. Wala ini dyan yata, ano? Sa APEC. Wala man digdi yan. Ang APEC baga, private ini, ang Soreko, cooperative. Oh, kaya yung dapat ko taigwayan para maging balance yung dalagan kan ano kan iyan nga electrification ta ali ini ining insyak susugin ni sa lay na ali sa mandato kan niya dahil man digdi
Karandar friend, dahil man di nagatubod sa niya, ang pigatubod di sa mga politiko. Dumay. Iyon na kiraram kay ni Kanapik kon kaya kaya para paguan serbisyo talaga. Ayo. Kaya kapag kinig di ang serbisyo kang kuryente, maurag dyan sa tuya. Kaya ara mo na. Diyan ako kaya diyan na baga ako nagapirmita. Dahil ka mugta kinig di. ang SM ining NSHAP pero ako sa official video sa miyembro. Ayo. Oo. Ano yan? Ang inbuilt ang mga gabos na sektor ka na komunidad, ang kan mga paraoma, timbahan, Tarmong sektor tabi Karandar friend. apikali tabi din nagbarwara. Ano ang pig representar mo nga ano ini Sektor sektor? media. Maurag. Actually, digdiyo, membro ko kang inunganing NSHAC and Solid Waste Management Board and sining MDRRNC. Hindi ko para kuro ang baga ko. Bilang media. Roger. Maurag. Mabuhay ka Karandar friend. Ika na tunay. Oy, mabuhay man ang kunyan, mabuhay man ang FARDS FII, mabuhay. Grabing mga Roger, active. Oo, saludo. Sa kunyan pala sa Domingo may meeting. Roger naman nagigibuhon sa so para promote bagang tourist destination kan LG Castilla duman sa Partikan Salvacion na kung saan mahiling duman ang duwang bulkan uning bulkan Mayon and bulkan Bulusan. So medyo kalbo na ini kaya duman masagibo ng tree planting pagkatapos ng meeting and summa dating tree planting na duman i-assist Maurag talaga. Iyan ang dapat Karandar friend sa tree planting. Piga assess right o kaya after how many days or how many months pigbabalikan bakoy arog kan ibang grupo na maturo tree planting pagkatalbong kan na seedlings o kaya kan so itong pananom dahil na limots na. Arog kan isa mang leadership ka Iyan ang PARDS. Mabuhay ang PARDS Castilla chapter. Napyotol. Iyan ang dapat Magpapil sa masa. Iyan ang dapat. Yes, Karandar friend, naputol so anli. Sabi ko nga ni, arog kayan ang grupo, arog kayan ko ta ng gibuhon, kan gabos na naga-tree planting, naga-programa ng tree planting ta, inot, sayang kan ekspersos, ikadwa, sayang kang seedlings, di ba? Dapat talaga, ang PARDS, kaiba, so Philippine Army, iba pang ahensya, matapos ang garis sarong bulan, yan, i-assess ito, and mapanam kay panibago. Yeah. Giraray. Kunyan ako dyan. Sabay ako dyan sa mga advocacy ang araw kaya. Roger, gari may mga bagong ipapananom, apira kang sumadat ng bigtanam. So yan, gari mga pili, may nagdonar sa PARDS, siguro nailingan nila so advocacy kang PARDS. So may nagdonar na pirang sinasunin pili. So baksaro ito sa itatanong naman ito. Okay. So sa inyo na Barangay Salvacion tabi kan Castilla Karandar friend. Sa inang party lampas pang proper. Aday kung digdi sa sentro ang kumagkad. Digdi sa pinakasentro na so ni bigang crossing pa Makalaya. Kung alik ang diyan sa Daraga. Kasi sa wala kaso sa Makalaya pa to, may tinabo dyan sa Sakat, pasiringan naman sa Salvacion. Ang Salvacion minsan, yan, as kataning na yan kan Bakman, boundary nito kataning na yan, di ba? Okay. So, talaga yan. May mga protected area yan sa kanila, barangay kanila. Okay. So, maabot yan sa Domingo? Roger, sige, alatan mo lang kaningay. Okay, tabi. Siyempre. Okay. So, yan muna mga lugar na informasyon kaningay sa Provincia Consortium, Stephen Mendez para sa Arandar Net News. Thank you very much, Karandar friends, sa imong impormasyon.
And siyempre, kuwaon taman na impormasyon hali dyan sa Primero Distrito Catanduanes, kan Albay, sakop ang Catanduanes o piga require na no COVID-19 test. Dahil napapaluogon sa probinsya kan Catanduanes, kuwaon tan detalye kay Kasurog Patrol numero 2, Kasurog Tony K. Kasurog Tony K. Good morning tabi sa alat ko na. Taday pa pala nagadayal. Ayan. Okay. Kuwantan detalye kay Kasurog Patrol numero 2. Nasa ibong nalinya si Kasurog Tony K. Kasurog Tony K. Good morning. Mayo. Mayo baga. Aha. Yun na. Okay na tabi siya. Yes, sige. Nata ito, taday na papalagon sa Catanduanes. Yung ano tabi siya kayo, dahilan yan ni Sir Raye sa padagos na ang kaso ng COVID-19. Nag-ibuning lockdown ang probinsya ng Catanduanes. Ano na? Alright, tabi sa Raye. Good morning nga. As in, good morning sa liwat. Sa tuyo mga parantabay. Na-excite ako. Dahil ako nag-good morning sa tuyo mga parantabay. Ay, pati kay SM na. Sige, ang dagog sa Satuya Oral na agaga. Dahil nga ako piya good morning ni Tony K. Ay, good morning pala siyempre kay Maestro Lelagtuon. Pasensya na. Dali pala na si Maestro. Bayang pagligaw iyo bagayan nag-training sa to, tagturo sa toya sa broadcast. Yan. Oo. Kaya, Nasupugulog ako. Good morning daw sa mentor ba? Kay Maestro Lelagtuon. yes. Di ka masupog. Tao lang tayong nakakalimot. Yan. Ang important dito naligawan ng mag-anos. Siyempre. Nasabutan man yan Maestro. Sige. Sa liwat, good morning kayo sa tuyo mga parantabay and sa gabos na nakaantabay sa tuyang online digital article na tinitabit sa Raye. Alright, sa mga dugang na informasyon, no COVID-19 test, no entry policy. Maigot tabi na ipapautob sa gabos na malaog sa Islang probinsya kan Catanduanes. Mapahali sa laog o luwas kang Bicol region tabi si Raye. Iyo. And inya ni tabi si Raye, dahilan kang sa pagagos na paglangkaw kang kaso ng COVID-19 sa Rayong Bicol, as in lalo na duman sa National Capital Region, inanunsyo kasugma ni Catanduanes Governor Joseph Buboy Cuya na maikot nindang ipapautob ang no COVID-19 test, no entry policy sa gabos nga na gustong maglaog sa naon ng bita ng probinsya. And sigun sa pahayag kang gobernador, pinuunanin da kang Lunes, Mayo 3, 2021 ang unang bita ng polisiya. And katakod kayo ni Tabi Sabaye, pinakaipuhan na magpresenta ng negative result ng RT test o antigen test ang gabos na mga inbound passenger. O sabi ko sa Raye na maging iniali sa laog o sa luwas ng rehiyon. Oo. Alin alat yun na. Klaron tango na itabi, Kasurugton. Roger. Klaron ta. Roger. Sisay ini na maralaog dyan, mga taga Catanduanes ba o mga turistang hali sa Los Mapas rin sa Catanduanes? Ayun tabi sa Raye. So mga maging
nakaano ni duman sa mga taga Catanduanes and so gustong mag-roll out sa Catanduanes sabi si Raye. Ning pabalik-balik tabi kasurog doon. Ining maluwas tapos maulik man sana sa aga. Ano? Siguro kasuguan na yan. Ano ba si Raye? Gurano ka klaro ang kasuguan na yan ka specific ang gusto sabihin ko gurano ka specific ang kasuguan na yan ta malibong very broad. Oo, ta kung nali lang ki Luwas ki Bicol region, hali man sana sa Catanduanes kasuhapon, mabalik ko sana sa aga, kay Puan ba talaga? Kay ginakaypuan ito si Raye. Base duman sa pahayag kang gobernador. Bastang malaog sa Catanduanes. Kasi siyempre kung regardless ini si Raye, kung inaluwas ka pa sa nakasugma, tapos mabalik kang nilagaw. Okay lang yon. Okay. Oo. Kaya may ingot ito tabi si Raye na ipapauto-division na unang di ka naman probinsya. And katakot man kayo ni si Raye, dahil naman mo sila mag-i-issue ng ang probinsya ng letter of acceptance hali sa loob kang probinsya. Yan ang pinagtawan doon kang gobernador. And dugang patabi ni Kuwa na gabos na requirements kang mga biyahero kinakaipuhan na i-upload sa indang ESPA system. Kung sa intabi si Raye, magkakaigwa ng ESPA system na nitabi si Raye. Bako ikatabi si Raye, ali ka na nagdumang ka na sa ano. Bako nagpasiling ka mo sa probinsya ng Catanduanes si Raye. Bago pa sila ni si Raye na binugta. Siguro, ano dahil pagkangkay ito kinamensionar. Pag duman may, nagkumpleto bang kuta na kami ki mga dokumento, may mga travel pass kami, may mga kumpletong dokumento pigahagan. Ugaring pag abot mi duman tabi ka kasurog doon sa Pierre, dahil man kami piganapang kanta, lunad kami kan MB Malapaskwa. So paskrap ka na Coast Guard ang gamit may kaya dahil man kami pigsa para na kumbaga ano kami diretso Roger ta apor kami ka ito pero kompleto kami nagdon pero ayan napiyatara mong ano yan espas dahil ko pa na ako niyanan bago lang yata. Kaya ako sabi ko, aputong ko daw si Sir Raye kang pagpasiring nila sa probinsya ng Catanduanes kung na-experience niya ng ESPAS na yun system. Kung sa intabi Sir Raye, yung ESPAS system na yun hindi ano sa imong aplikasyon, i-upload. Ano ito? Itong ESPAS na ito tabi base dito sa pahayag, ining ESPAS, duman mo i-upload ko sa imong mga requirements. And mahalat ka ng nagkapirang minuto, duman mahalat ka ng verifikasyon kung denied o aprobado ang sa imong ang paglaog sa sarong biyahero sa laog kang probinsya bago ka sabi ma-issuehan ng travel coordination permit alis Raye. Ayos arog kayan ka high-tech ang Catanduanes? Roger to that. Sa presente tabi si Raye, arog kayo ang nagluwas, arog kayang kahit ang pusing digdi sa probinsya ng Catanduanes tabi si Raye. Ang problema dyan kasurog doon, na Roger. Nag-upload ka, tama ulit ka. Yan. Na sinabing online, makaskaso niyan. Roger, kaya nga minuto. Yaong ka na sa tabako, nagdumang ka sa internet cafe or shop or kung saan, sa cellphone, kung may data. Isisend mo. Roger. Nag-brown out. Nag-wara-wara sa internet connection. So, Marco, nawalar ka na. Paano yan? Pwede mo lang mangyari. Kaya, katakot kayo.
dapat talaga na man magpalyaan serbisyo kang apik. Budakan, utong oro internet. O internet, dapat kung ganing siguro generator, tangan ito man mabayaan. Minuto, nag-download ako, ay nag-upload ako mga 30 minutes before. Tapos, Human out ka. mag-brown out, mawara sa internet connection. Tapos, oto na, nagaragubnob na subar ko. Nawalat ka sa tabako. Ayan ang problema dyan. Kaya dapat sa mga aron kini dapat doon diretso man talaga ang ano nga pud kini ang internet connection tananing doon diretso man ang biyahe. Iyo. Na dapat may koordinasyon ka dapat yan dyan sa APEC o kaya sa Sukatan Duanes, ano niya naman? Ano yan? Pisal ko ba yan, o? Ayan, parang Mintos na totally si Ray, sa mga dugang pang informasyon, nagpapalagos man ang vaccination rollout sa Catanduanes. Kasunod tabi ni si Ray, abot ka mga dugang na 6,540 na dosis kang Sinovac vaccine. And Roger, and nagpapagagos na ni tabi niyan si Ray, ang COVID-19 vaccination rollout sa Catanduanes, particular sa mga health worker na sinda ang mga prioridad na mabakunahan kay ni tabi si Ray. And natuduka naman ang mga nagkakapirang mga senior citizen, may mga senior citizen, may mga comorbidities, and maling sa mga kawani kang barangay, araw sa nakang mga kapitan, as yung mga BHWs. And dahil sinda tabi si Ray ang may pinakadakulang pinakadakulang sa barangay health emergency response, exposing sa virus tabi si Ray. Sindan may pinakadakulang role pag-abot. Yan, pinakadakulang role pag-abot dito sa barangay health emergency response. And kasahapon nga ni kang nakaaging Maltese, abot sa Virac Airport ang karagdagang 6,500 doses na Sinovac vaccine hali sa COVAX facilities. Kaya sa ngayon, pag-aasahan tabi si Ray na magpapagagos ang rollout sa naunang bita ng probinsya tabi si Ray. Okay. So yan tabi si Ray, ang mga dugmantang so apit pa lang si Ray, tigong sa pahayan kang ate. Gabos na mga power interruption bako sa indahali. Sa inda? Minsan dami, kinaraman man so NGCP. Iyo baga, nagapa. No, sa ngunyan, ang mga advisories hali sa inda. Pero kaya na. Kung NGCP, dapat pabayaan maninda na NGCP ang mag-post. Roger. Nganing da isinda, masarautan. Kaya yun yan sabi kang manihamento kang atik na dapat na bakusan nagabos ang basol kang mga nangyayaring interruption. Isinda nagka-post? Dapat so NGCP man. Bata pag NGCP baga kasurog ton. Roger. Kaya yung barasulan pag NGCP ang naga. Diba? Pag nag-post ang NGCP, next ang mga komentong hide comment. Pero pag so apik, grabe ang hide comment. Pag apik, naglalayog ang mga muna. Kaya kung ako sa apik, makiuron ako sa NGCP na kung sina mapa-brown out may advisories, gamito nila NGCP. Yan. Tanganing kumbaga, yaon, bana. Buda, mailing mo talaga. Dahil kinakul na komento pag NGCP. Tama ka dyan si Ray. Kaya, yan dapat ang ginuhon siguro kang apik. Medyo siguro namumurungog naman sa manihamento kang apik kaya nagpaluwas man kan sa indama na side. Siyempre. Maski ako man ang sa lugar kan na apik, maski bako ko naman sala, sa kuya pa rin. So, yan kami sa Ray. Ang mga dugang na informasyon, istorya halit sa kuyang lokasyon, patrol numero 2. Tony Kiliste, Kasurog kang Bicolano worldwide. Thank you very much, Kasurog Tony K. Sa imong mga impormasyon, mga karandar, mga kasurog, bago kita magpadagos, kan sa tuyang mga oristorya, mapatalastas nga na kita ha, mabulta ang programang Arandar Bicolandia.
Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we'll get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the first district of Albay, offers free senior high school, academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical vocational livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer systems servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grant will receive 60,000 pesos per year. Hurry! Enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the registrar, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the first district of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th regional placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers: Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Del Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, enroll ka na. See, check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Shua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Busang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. And syempre, ang oras na ini, hatod sa Satuya kan full colors printing press and photography. Full colors printing press and photography na makukuha dyan sa Purok 7, Barangay Cruzada, Legazpi City. Full colors printing press and photography is owned and managed by Mr. Reggie and Rochelle Marcelo. Siringman, ang oras na ini, hatod sa Satuya kan Al Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Al Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony and Annalyn Aranya. Ipapamana kay Tricia. Paghali nindong full Al Aluminum and Glass Supply, magbalyo ka mo nintinang pumahiling nindo dyan ang Marceliana Law Office. Yan tabi ang Law Office kan abogadong servidor kan banwa ang kan Daraga na si Attorney Joey Marceliana. Kaya po nindon ng legal documents, legal advice, and legal consultation, magpa-share sana sa Marceliana Law Office. Hanapon si Attorney Joey Marceliana. Siring man kung naghahanap ka mo nin rent a car, pwede tabi ka mo dyan mag-inquire sa Marceliana Law Office. Tan manager kan CJ's rent a car na yung iba, kundi si CJ o kaya si Charles Joseph Marceliana. Auto ko, drive ko, safe, and biyahe mo. And of course, mabuhay sa inner wheel kag sa chapter sa pangingot ni si Sis Cha
Barbacena Marciliana. Agom nagayo ni Attorney Joey Marciliana. Kunan sa indong mga sasakyan may duro diferensya, magpasyar sana, ipasyar sana sa RB Brothers Car Service Center. Ang RB Brothers Car Service Center makukuha dyan sa Purok 5, Barangay Binitayan, Daraga, Albay. Kampang sana mismo kan dating outpost kan PNP dyan sa Barangay Binitayan. RB Brothers Car Service Center nag-opisir nin gabos na halos na klaseng trabaho kan sarong auto. Hanapon sana si Doc Boy Gulyem. Sigurado, tranquilo ang auto nindo. Okay? Naghahanap man kamo nin na makakakanan na Filipino cuisine, magpasyar sana sa Ignatius Lutong Bahay dyan sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay na nag-opresir nin masisira mo na mga Filipino menu. Yo? Masiram talaga. Katara ka nang ya? Day pa. Pero iyo na. Masiram ha? Ignatius Lutong Bahay, isunin managed by Miss Ignalin Arionday. Siring man sa mga nagkakarapag-kapi na sa mga oras na ini, sabayanin na mainit asin masiram na tinapay na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop na makukuha dyan sa Barangay Orosite, Legazpi City. Madaling hanapon, takampang sa Nainingayo kan Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Mary Ann Artiaga. And of course, pasiring kita sa Castilla, matana ka mo nin na native chicken, tinutungan, adobado, tinola, magpasyar sana sa Tatangwin Fast Food na makukuha dyan sa Purok Everlasting, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Abaan ng siram sa Tatangwin Fast Food. Mauragan para luto dyan. Si Sayba ito. Si Inan Baya, ay Itan, si Itan o Inan Alegre. Masiramon magloto. Okay? Diyan sa yan sa Tatangwin Fast Food. Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. Safety sa household. Magamit nin tama asindikalidad na LPG. Magamit nin gasol na mababakal sa Top Gas Gasol na makukuha dyan sa kataid sa nakan Petrones sa Sintrong Gayo kan Banwaang kan Daraga. Top Gas Gasol nagaagi sa tamang o kaya sa nagaagi sa quality control asin may regular na check up kan mga tangke. Top Gas Gasol is owned and managed by Brad Ato Lim. Okay? Antabayan ang bagong pandok kan Sushi Cafe diyan sa and Reservoir diyan sa Purok Sunflower, Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Sige. Digdi naman kita sa ibang putahe. Ibang putahe. Yung mga karandar, mga kasurog, ano? So mga harani sa Albay District, kung kamo matana, gusto nindo na malinamnam, juicy, asin na very hot na lechon manok, maghanap, okay, hanapon sana ang Banjos Chicken Inato dyan sa Albay District. Diyan tabian makukuha sa R. Serrano Street, Barangay 7, Banyo, Albay District, Legazpi City. Sa likod sa nakan Gregorian Mall, haranihon sa nasa Albay Bakery. Kataid kan Polyclinic. Banjos Chicken Inato. Abaakan ng siram. And Banjos Chicken Inato is also be at your doorstep via Food Panda. Okay? O sige, padagos kita sa programa oras. Ay 30 minutos na makalihis ang alas 6. Anyway, dit pa. Okay, so une, sabi ni Joy, so amigo ta sa California, tama ka Ariel, nagsumpa kami kapag US citizens. Yan dapat, pag ikapalan ibang lahi, nagdumang ka sa US, pag US citizen ka na,
masumpa ka bilang reserve sa Philippine Army. Okay, any field of kunyang gayod, ano, any branch of service gayod, Navy, Air Force, pwede kayo dyan, ano, maging reserve. So, kaso, day man nga ni it will be useless kung talagang mga magkakaigwanin gera because sarong hugpa kan Michel Tudas ang sarong syudad. Wala na. Paktay. Arog man talaga kaini ang role kan reservist. Kung nasusundan ta, ang mga ano ito, so dating amended na ini, so Republic Act 7077, garo nakalaag duman, amendado na ini, ano da ito ang RA, na day ako updated ngunyan. Ang military talaga is only, ang role ninda is for external affair, maski sa Pilipinas, or even sa ibang country. Pag reserve ka, kaintra ka duman sa armed forces, ang role nindo is para duman sa mga external affair. Ang ibig sabihin kang external affair, ining mga sa hindi akong tama ang sa kuyang pagkasabot, ining mga invasion by other countries. Ang naglalaban dyan, armed forces. Kaiba ang mga reservists. An internal affair, bala na kanaan PNP. Yo. Pati nga nining mga uro anti-insurgency na ini, pig talaga na ini sa PNP. Alagad sa Pilipinas man sa naged may insurgent. Taday man kaya, para piraan na pulis, 220,000 yata, more or less, ang pulis sa Pilipinas. Day pa man kaya. Kaya nakikiaram pa ang AFP. Pero sa ibang country, excuse me, arog sa US, dahil na yan. Ang PNP na ang bahala sa mga yaon, sa mga kada municipios isyudad. Iyan, so sa kuyang pagkasabot sa na. Digdi sa Pilipinas, dahil pa man kaya nakikiaram pa. Okay? Sige. Pero may mga reservist man digdi, Joy, may mga reservist man digdi, pero iniso nag-graduate ki ang ROTC. And bihira na nga ni, pira ng taon, dahil lamang kipa OT ang digdi, lalo na sa 504, dahil na lamang, so piga po na organizational training na supposed to be, arog kayo ning mainit-init ang istorya, lalo na sa international, lalo na sa West Philippine Sea, dapat kay puhan bagadigdi, kung sakali mananggad, ipinahiling na ipinahiling ko ta na pig video ang mga OT kang kada RCDG nagpa-OT ko ta bilog na Pilipinas, pig video, pig retrato, pig post. Tanganing mahiling kang China na palan niya ang Pilipinas, paingurag man palan niya ang soldados. Di ba? Araw ko ta kayan. Bralapan man sana, mag-blap na. Ako so ang forces sa ako ang security advisor. Ma-order ako. All RCDG conduct OT. ASAP, operational training. Video, picture, post, mailing kan China. Ayos pala niyang Pilipinas, nakulon man, atras kaya kita. Kaso daya naisipan, sa pang-blap man, daya nagkairisipan. Why? Kung naisipan man, magastos po ang na-OT. Pero may budget iyan eh. May budget iyan. Uniform, food allowance, laundry. Gabos, may budget po pag nagpa-OT. Hay na daw sa budget ka iyan. Mahapot daw kita, no? Makapasyar kita minsan sa RCDG. Okay, so, congratulations sa bagong Chief PNP, kay Police Lieutenant General Guillermo Eleazar. Siya ang bagong PNP Chief kan Pilipinas. Sana implementado so dati kay ining piyagibot, ini bako ini konsentidor. Si General Eleazar, bako ini konsentidor
pag pag kamo mga pulis, nagpalulong-lulong, sisibak kong kamo kaini. Sana, sudate, an birada kaini. Kan siya yaong pa dyan sa NCR. Okay? O sige, congratulations po ali sa Arandar Bicolandia. Police Lieutenant Colonel Guillermo Eliasar. Magkakaigwa naman ini ki kunya na. Pwedeng magkaigwa naman ini o ki mga reshuffle sa mga regional director sa ibang region. Sigurado yan. Okay? O sige. Salamat, Idol. Sabi ni Sir Idol, Mr. Machulito. Thank you, ma'am po. Sa daing sawang pag-antabay. Sige, so mga karandar, mga kasurog, tayo nabot na kita kang paramentras na pamamaram digdi sa programang Arandar Bicolandia sa lindungkan na Arandar Net News and Information Broadcasting Services and Bicol Net TV kay Maestro Niladtuon, kay Tony K, and kay Karandar Friend Mendez. Initabi si Ayi Andesarieta nagapaabot sa Indonin. Thank you very, very much. Kiraray sa aga, rilingan, magdarangmugang kita sa siring na oras, sa siring na programa. Webes po ngunyan, may you have a blessed Webes sa gabos na para antabay. Okay? Sige. Kada bis kitang natapos, pirmi man ini. Pirmi sana kita nagwawalat nin tataramon, mga kaarandar, mga kasurog. So dati sana